Já, Ólafur Stefánsson, hvað hefur að segja eftir svona glæstan feril? Já, bara glaður. Auðvitað glaður. Eins og við segjum, sko, já, árangur eiginlega svona árangur skilgreini alltaf svona það að hérna veist, vera hafa gert eða finnast að maður hafa gert allt sem maður gat til þess að vera það sem maður getur orðið hugsanlega. Og hérna, hvað sem það svo sem En þá sért ekki ég hefði átt að hefði átt að það eru nokkur hefði náttúrulega eins og alltaf en það svona overall bara ég að vera glaður við þetta en helst að maður sé bara eins og með alla í heiminum að svona ákveðin svona bara leikir að maður sé orðinn gamall maður sé orðinn eldri, það að segja hérna gamall þú segir, maður hættir ekki að vinna þegar maður eru gamall maður eru gamall að þegar maður hættir að vinna þannig. Ekki vinna endilega leiki, heldur bara mæti vinnuna og hafa einhverja keppa og eitthvað slíkt. Þannig að ég ætla bara að halda áfram með því. Svona, hvað finnst þér svona að hafa náð svona hápunktunum á ferlinum? Ég veit ekki, náttúrulega olympíuleikarnir voru frábærir, gaman, bara fullt af svona, góðum. Bara hver, já, bara rosalega margir. Þetta bara, eins og segi, þetta alltaf næsti leikur. Og ef þú ert að pæla í einhverjum hápunktum, þá ertu náttúrulega dæmdur til glötunar. Ef þú ert að pæla í fyrirfram, ná einhverjum hápunktum, en auðvitað er alltaf að kíkja á einhverja toppa eftir á. En hérna, þetta náttúrulega bara endilegs klífur. Sýndi það í dag, þú veit, eins og segir, 39 og gamall, að þú spilar í heimsklassa hérna í dag. Hver er ástæðan fyrir þetta? Það er bara því að til þess að spila í heimsklassa, eins og við kannski gerði í dag, spilaði mjög vel, þá þarfst að æfa eins og titlingur. Og ég bara honum góður í því, ég honum fínn með það. Þú veist, ég bara að fá að æfa á mínu hraða og í róliðutum. Alveg bara, þú veist, alveg þéttur sko. En hérna, þú veist, til þess að spila svona leik, þá þarf maður að vera með helvits fókus og ég ætla bara að setja fókusinn annað, setja fókusinn á aðra leikmenn og alla í kringum. Svona, eins og segir, þú ert komin í annað verkefni hjá Val núna, tekjum við sem þjálfari þar, hvernig líst þér það? Já, þetta bara vel, annars væri ég geði. Ja, það bara stendur. Það bara eitt af því sem ég að svona þrennt sem ég með í höndunum. Og svona einn aðalfókusinn er á auðvitað Val. Það bara frábært tækifæri. Og bara því ég með svo góðu fólki þar að vinna. Þetta snýst bara það. Skiptir einhver hvað þú gerir. Ég meina að þú veist að fara í einhver business eða whatever. Þú veist, veldu fólk sem ég líði vel með í þann pakka. Því að það er á endanum það sem að gerir þinn dag á góðum degi og þinn veruleg. Það snýst alltaf það. Var þetta aldrei spurning að velja Val fram með Danmörk? Jó, þetta var alveg það. Ég valdi Val fram með Danmörk. Ég var aldrei spurning, skilur ég meina, þú ertu ekki að hugsa það? Já, það bara ekki þannig. Takk fyrir þetta, Álfur. Já. Ég